Prat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwi pyaw hkam kaja, mingwi simsa ai chyeju hkam la lu myit ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni November shata 20 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata, Guptung ta, rum 5 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkai ka rem ka lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, buga shiga hte hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Stephen Labang Naw Tawng kaw nna, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpang wa na ga ai. Luka kabu gara shiga, daw kaba 19, daw kaji 11 kaw na 28 du hkra. Shaloi shi gaw shi a mayam marai 10 shaga la nhtawm, gumhpraw chyoi 10 hpra shanhte hpe ap da ya nna, ngai bai wa du hkra, ndai hte hpaga ga mu, ngu nna shanhte hpe hkang da mu ai. Tsawra ai shiga madat nu a hpunau ni, dai ni na lu ai ja chyum mungga hta arawng lu ai mungdan a daru magam tai wa na masha langai mi gaw, shi a mayam ni hpe gumhpraw chyoi 10 hpra jaw nna hpaga ga shangun ai lam na lu nga ga ai. Arawng lu ai wa bai wa yang, mayam langai mi gaw htam 10 amyat lu ai hpe sa jaw ai, hpang langai mi gaw htam 5 amyat lu ai hpe jaw dat ai. Hpang jahtum na wa gaw, arawng lu ai wa n tara ai lam tsun nhtawm, hpa amyat mung n lu ai lam tang madun lai wa ai. Dai ni na lu ai ja chyum mungga hta, arawng lu ai wa gaw Madu Yesu rai nga nna, gumhpraw ap da hkrum ai mayam ni gaw shi a sape ni hte anhte shinggyim masha ni rai nga ga ai. Madu Yesu gaw mungkan ga de yu sa nhtawm, hkye hkrang la ai lam ni hpe shadik shatup la ngut jang, sumsing mungdan de lung mat wa ai hpe ja chyum mungga hta na la kamsham nga ga ai. Madu Yesu sumsing lamu de lung mat wa ai hpang, Chyoi pra ai Wenyi yu wa nna, sape ni ntsa e yu hkrat nna, shaman chyeju jaw ya lai wa ai. Anhte Madu a prat dep mayam ni hpe mung, shi Madu gaw gumhpraw hte bung ai n-gun atsam, nyam marai, hpaji ni, ja sutgan ni law law hpe ap da ya nga ga ai. Madu Karai Kasang kaw nna ap da ya ai sali wunli, ja sutgan, n-gun atsam, nyam marai hpaji ni hpe anhte ni gara hku jai lang nga ga ai kun? Shawng na mayam lahkawng zawn amyat ni law law lu na matu shakut nga ai kun? Shing n rai, Madu jaw da ai atsam ni, sali wunli, ja sutgan ni hpe hpaga n ga ai sha lup da nga ga ai kun, ngu ai hpe myit sumru yu ra nga ga ai. Anhte lu la hkam sha ai sali wunli ni, ja sutgan ni, arung arai ni, nyam marai n-gun atsam hpaji ni gaw, anhte ni a wenyi hkye hkrang la ai lam lu na matu hte, Madu Karai Kasang a hpung shingkang grau nna dan dawng wa na matu rai nga ai. Anhte hpe ap da ai Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte atsawm n jai lang ai rai yang gaw, hpang jahtum na mayam wa zawn, n kaw n shawp ai mayam e nga shaga hkrum na, jeyang ai hkrum na rai nga ga ai. Karai Kasang gaw shi a ra sharawng ai hku sak hkrung hkawm sa na matu, anhte ni hpe ten ni, ahkaw ahkang ni law law jaw let, myit galu galang hte la nga ai. Dai majaw, shi Madu jaw da ai chyeju sali wunli ni hpe rap ra ai hku jai lang let, Madu ap da ai chyeju ni hte amyat ni law law hpe bai jaw lu ai ni byin tai wa hkra shakut hkawm sa nga ga. Hpang jahtum anhte ni Madu hpe bai ap ai shani, mayam lahkawng zawn Madu gaw, ara kaja ai mayam e, nang gaw amu kaji hta kangka rai nit dai, nga nna anhte ni hpe shagrau na rai nga ai. Madu a kangka ai mayam ni byin tai wa hkra shakut hkawm sa nga ga. Ya matut nna, hkai ga rim ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkai rim machye machyang madat hkaja la na aten lamang hta gaw, ya ndai aten hkai sha na grai manu dik rai nga ai, shakau hkyeng hkai ai shaloi, namhpun hpe ladat jaw ai hku bang ai rai yang, grau nna awng dang lu mai na lam hpe garan kachyan ya mayu ai. Anhte Wunpawng myu sha ni gaw hkai lu hkai sha nna nga pra wa ai ni rai nga ga ai hte, hkai lu hkai sha lam hta myit lawm ai masha ni mung law nga ga ai. Grau nna ya aten na Myanmar mungdan masa lam hta si mai si maw manu ni grau rawt wa ai, gumhpraw lu tim pyi mari sha na shara n nga ai shara ginra ni law law rai taw nga ai ten, tinang a dum nta sun wang ni hta hkai lu hkai sha ai gaw grau madung ai aten rai taw nga ai. Ndai aten gaw hkai n mai hpaji, chyinghkrang, shakau shaban ni grau hkai sha, di sha lu ai aten mung rai nga ga ai. Dai majaw, aten kadun laman lu sha mai ai shakau hkyeng hpe mung hkai sha na myit ga ngu nna shawng n-gun jaw tsun mayu ai. Shakau hpraw, shakau hkyeng ni gaw hkai na loi dik ai hkai n mai hpun ni mung rai nga ai. Tinang a sun wang hta shakau hpaji lap ni sha tu taw rai yang, shani shagu na shat mai shatai sha mai nga ai. Hkai na shara lamu ga law law lu ai ni gaw, shang gumhpraw lu mai hkra, ladat jaw jaw hte law law hkai na mung myit nga ga. Shakau hkyeng hpe awng dang ai hku hkai na matu gaw, hka jaw ya na ra ai zawn, shingra namhpun ni hpe ladat jaw ai hku bang ya ai rai yang, namchyim grau rawng ai hte pru shadang law ai, kaba tsawm ai shakau ni pru na rai nga ai. Dai majaw, kaja dik ai organic shingra namhpun hpe lata jai lang ai gaw, shakau hkyeng a pru shadang grau law shangun lu nga ai. Rai yang, kaning re ai shingra namhpun ni gaw shakau hkyeng a matu kaja ai re kun ngu ai hpe hkaja la yu ga. Nambat langai, nga namhpun. Nga namhpun ngu ai shaloi, hpa baw hpe tsun mayu a ta nga yang, nga dut, nga hkwi bungli galaw ai ni gaw, nga hta na maza law law lu nga ma ai. Nga kaw na pru ai maza yawng gaw, hkai hpun ni a matu shingra namhpun kaja rai nga ai. Dai nga chyet, nga sep, nga pu, nga nra ni hte nga hta na lu ai maza yawng hpe, nga amino acid ngu ai namhpun ntsin galaw la mai nga ai. Nga amino acid galaw lang na ladat hpe shawng na lamang ni hta tsun dan garan kachyan ya lai wa sai re. Nga amino acid n galaw lu ai rai tim pyi, nga maza ntsin, nga kashin ai ntsin ni hpe mahkawng la nna, hkai hpun pawt ni hta jaw bang ya ai rai yang, shingra namhpun kaja tai lu nga ai re. Dai namhpun ntsin ni gaw shakau hkyeng hpun ni a matu mung, nnan tu wa ai ten hpun kaba na matu, ahkyak ai, n nga n mai, ra kadawn ai lusha n-gun dat ni hpe jaw ya lu ai organic shingra namhpun langai rai nga ai. Nga maza hta law malawng rawng ai nitrogen dat gaw, hkai hpun ni nnan kaba wa ai ten, n-gun byin shangun nna, sit lili tsawm ai hpun lap ni pru wa na matu, madung shara hta lawm nga ai. Sit tsawm ai namlap ni pru wa shangun ai sha n-ga, dai hta rawng ai phosphorus dat ni gaw, hkai hpun a ru pawt ni kaja na matu mung, n-gun jaw karum ya lu nga ai. Nga amino acid ntsin hpe du hkra ladaw hta hkan nna, hkai ai hkai n mai hpun ni, namsi hpun ni hte nampan hpun ni hta jai lang na rai yang, hka galan 4 hta amino acid ntsin, cc 20 kaw na 40 bang nna, namhpun ntsin shatai bang ya mai ai. Shaning galu hpun ni hta rai yang gaw, hka galan 4 hta nga amino acid ntsin cc 60 kayau bang ya mai ai lam tsun da nga ai. Shadawn shadang hta jan nna grai law bang ai rai yang gaw, hkai hpun ni hkraw mat chye nga ai majaw, shadawn shadang hte rai nna jai lang chye na gaw ra nga ai. Nga amino acid namhpun ntsin hpe bat 4 hta kalang shing n rai, nhtoi 10 ya hta kalang jai lang ya mai ai. Ga chyet namhpun. Ga chyet namhpun ngu ai gaw, makau grup yin hte shakawk na maza mala ni mahkawng shayet da nna, namhpun galaw lang ai rai nga ai. Dai maza shayet tawn da ai namhpun mung, shakau sun hta jai lang ai rai yang, grai akyu jaw ai shingra namhpun kaja langai rai nga ai. Shingra namhpun ni gaw nitrogen, phosphorus, potassium dat hte organic rai ni grai law rawng ai namhpun kaja rai nga ai. Dai maza chayet namhpun ni gaw shakau hkyeng hpun ni a hkai ladaw ting hta lusha n-gun dat namhpun hpe jaw ya lu nga ai. Namhpun chayet ni hpe hkai sun hta bang ya mai ai zawn, ntsin kayau na mung namhpun shatai akyu jashawn jai lang mai nga ai. Namhpun ntsin galaw na matu gaw, hka galan 5 hta atsawm yet tsam sai ga chayet namhpun gawm 3, tinle ntsin shat mai zun 2 ni hpe kayau bang ra ai. Dai hpe atsawm sha kabun kayau ngut ai hpang, dai ntsin hpe nhtoi 7 ya kaw nna, 10 ya daram du hkra magap htep di, magap tawn da ra ai. Dai aten laman namhpun ntsin hpe lani mi lahkawng lang manit 5 mi shalau kabun ya na ra ai. Nhtoi 7 ya kaw na 10 ya na ai hpang, namhpun ntsin gaw kawfi nsam de gale wa nna, ga madi ai suma lu wa na ra ai. Dai namhpun ntsin hpe hkai hpun de bang na rai yang, kaga pung langai mi hta sumpan ahpa re hte jen la nna jai lang mai ai. Namhpun ntsin shatai da ai nhtoi 7 ya hte 10 ya laman yet hpu manam wa ai rai yang gaw, namhpun ntsin n tai ai majaw, ru kabai kau ra ai. Ya tsun mat wa sai ladat lahkawng gaw, loi dik ai shingra namhpun rai nna, hkai n mai hpun ni a matu grai akyu jaw ya ai shingra namhpun rai nga majaw, dum nta hta tinang nan galaw lang nna, awng dang ai hkai lu hkai sha magam hpe galaw sa wa ga ngu, n-gun jaw garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Lu si hpun kaw nna masha jai lang ai gun rai ni hpe galaw shapraw ai hta grau na awng dang hkra shakut sa nga ai lam, lamu si hpun ngu tsun dat ai shaloi, masha yawng mayawng gaw ndai lamu hpun kaw nna hpa baw gun rai ni gin shapraw na, ngu ai hpe tsawm n chye shi ai ni a matu gaw, kam ai lam nau n nga na re. Anhte ni kam hkra, tinang hkum nan gun na gin shalat madun dan nga ai. Dai majaw, tinang hkum nan lamu hpun hte seng ai gun rai ni hpe gin shapraw ai, tinang hkum nan baw chyawp chyawp ai, lamu hpun kaw na shapraw ai, gep din din ai, lamu hpun kaw na ri hte galaw la ai nhpye ni hpe lang ai, Green Banana Myanmar ndai uhpung uhpawng na number wa Salang U Myint Thein hku nna, lamu hpun na ri ni hpe gin shapraw la lu ai lam hpe e, tatut galaw htuk shapraw nga sai re. Anhte Myanmar mungdan hta e, lamu ngajaw shing n rai lamu hpun ta kaw na hpun ni hpe nga yang, sha na matu sha sung chye lang nga ai. Ya, ndai lamu hpun hpe e tsawm sha kahtam kran la nna, ndai hpe shit la nhtawm, ri galaw shapraw let, wuhpung palawng ni, masha sung lang mai gun rai ni hpe galaw taw nga sai re. Ndai zawn, lamu hpun kaw nna gun rai ni hpe galaw na matu, Green Banana Myanmar ngu ai ndai uhpung uhpawng gaw, Tanintharyi myu mare kaba kaw nna hpang wa let galaw taw nga sai hta e, ya yang gaw, Yangon Buklung mare kaba hta e, jak rung gaw de da nna, galaw sung lang taw nga sai hpe mu mada lu nga ai. Ndai zawn rai, gun rai ni law law, shinggyim masha sung lang lu ai rai ni hpe lu shapraw ai rai yang, myi sun hkauna galaw ni mung, lamu hpun law law hkai nna, shang kabraw law law lu wa na re, nga nna, Merican mungdan kaw na bu hkawm masha langai mi gaw, Green Banana Myanmar ndai uhpung uhpawng kaw lawm ai Salang Myint Thein hpe hpaji jaw da ai rai nga ai. Dai majaw, lamu hpun a lam hte lam ndai hpe e gadoi shit la nna, ri hpe galaw la mai ai. Kata kaw na lamu hpun lap ni gaw grai hkalung ai majaw, grau nna lang manu ai ri hpe lu galaw mai nga ai. Rai yang, ndai lamu hpun gaw asi alap shi a hpun ting hpe e mai jai lang ai lam hpe sakse hkam da nga ai. Lamu hpun hpe kahtam nna n mai sung lang ai ni hpe lamu hpun pawt hkan e kabai da ai. Ndai lamu hpun a adaw ajen ni gaw potassium dat n-gun grai kaja majaw, shingra ga sau hku na mung sung lang mai nga ai re. Dai hta sha n-ga, bala mai sau pa ni hpe mung, ndai lamu hpun kaw nna lam hte lam shit la nna, bala pa bai gin shapraw mai ai lam rai nga nga ai. Ndai zawn, shinggyim masha sung lang na matu gun rai ni hpe e gin shapraw lu ai shaloi, lamu hpun hkai ai hpyi sun hkauna galaw ni a matu mung grau nna shang gumhpraw lu mai ai lam hpe, makau gri ai hpe e makawp maga tsawra chye ai, Matji Pyung Myin hku na mung, sakse hkang madi madun da ai re. Lamu hpun gaw hpun ting kaw lu ai asi, shi a hpun alap, dai sha n-ga, mahkra ngu na ram, sung lang mai nga ai re. Dai zawn sung lang lu ai a majaw mung, maga mi hku na anhte mai tsun lu ai gaw, shang gumhpraw langai mi lu mai ai hta sha n-ga, lamu hpun ri hte mung galaw nna sung lang mai nga ai. Shinggyim masha bu hpun ai rung rai bu hpun palawng ni hpe galaw na matu grai mai byin nga ai lam hpe hpaji jaw da nga ai. Shing rai, ndai zawn lamu hpun ri madang tsaw ai kaja ai hku na lu na matu gaw, shi a ladat amyu myu ningdam hte ninggam galaw la ra ai. Shing rai, lamu hpun ri hpe e sumpan byin hkra da la na matu, ndai da da ai ginra lun de du lu hkra nga yang, ninggam 6 daram shawng galaw la ra ai. Nambat langai gaw, ndai lamu hpun kaw na gang shit la ai ri hpe kabaw ra ai. Dai zawn kabaw ai gaw, grau nna nya na matu re. Ndai kabaw da ngut ai hpang e, ndai lamu hpun ri hpe bai matut ai. Matut ngut ai hpang bai da ai rai nga ai. Shing rai, lamu hpun hpan law law nga ai hta na, shwi hpyi hte hpyi jan ngu ai lamu hpun tawng ni gaw, ri galaw na matu kaja dik hpun hpan re. Kaga hpan hpe gaw, shaw, gun rai, nai ri ni hte e kayau nna da hkri lang mai nga ai. Ya nga yang, Green Banana Myanmar uhpung ni kaw nna ndai hpaji hpe shingbawng galaw ya ai gaw, 30 lang rai mat sai re. Ndai lamu hpun ni hpe anhte gaw gun rai shapraw ai lam hta ninggam hte ninggam rai galaw lang wa ai shaloi, shinggyim masha ni sung lang na matu, bu hpun palawng arung arai madang de e lu shapraw ai hpang e gaw, tinang a matu, kanbau bungli gun rai, tinang dang di dang dep ai made lu galaw wa ai rai majaw, ndai zawn gun rai lu shapraw na matu, shinghpawng ni hpe e lung la ra ai. Ndai lamu hpun hte seng nna, gun rai hpan amyu myu gin shapraw hkri lang ai hte seng ai shinghpawng ni hpe grau nna shi hpaw mi num ni lung yang grau nna htak htuk nga ai re. Ya ten, Yangon mare kaba na myu kaji Hmawbi kaw e mung, Green Banana Myanmar hpung uhpawng ni a ataw angam kabai da ai lamu hpun kaw nna masha sung lang ai gun rai ni hpe bai shapraw ai gam bungli ni hpe grau na rawt jat hkra lu galaw wa sai lam hpe, ndai gun rai ni hpe 2024 ning October shata 19 ya shani Gatlawk kaw e tang madun let gun rai ni hpe dut shapraw ai lam ni hpe galaw ai rai nga ai. Dai majaw, ndai lamu hpun hpe hkri la ai ri kaw nna, sumpan ni, bawchyawp, kyepdin, nsen rim ai hpaing pya ni, sumri ni hte e kaga gun rai, dum nta hkan lang mai ai ni hpe htuk shapraw lu sai rai nga ai. Ya, ndai gun rai ni hpe e Gatlawk ni hta e grai sung lang taw nga sai hpe e mu mada lu nga ai. Shing rai, ndai Green Banana Myanmar hpung uhpawng ni gaw lai wa sai 2019 ning hta mung, Tanintharyi ginwang hta e hkaw ninghtan nna, gun rai ni hpe htuk shapraw lu ai, gin shalat ai jakrung jakrai kaw e hpaw kumhpa lu wa sai rai nga ai. Matut nna mung 2022 ning kaw e Dingmas mungdan kaw nna mung, ndai Green Banana Myanmar hpung uhpawng lamu hpun kaw nna gin shapraw ai gun rai ni hpe htuk shapraw lu ai a majaw, shanhte hpe shagrau kumhpa ni jaw ai. Miwa mungdan, ASEAN mungdan hku na mung, lamu hpun kaw nna ahkyep alep ngam kabai kau sai ni hpe e bai gin shalat nna, Creativity Star ngu ai hpaw kumhpa hpe mung, Green Banana Myanmar uhpung ni hpe e shagrau lai wa sai rai nga ai. Ndai shiga hpe RFA Burmese News kaw na chye lu ai rai nga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai Munghkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Mungkawng jau ginwang Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga let e, kambau magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasawng Hkawn Ra gaw, shawng nnan asak madu chyeju madu Karai Kasang Wa a chyeju sanit npu e sak hkrung lu ai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. RVM gam gun hte RVA shiga madat nga ai ni yawng, ngwipyaw hkam ja ra nga mu ga matu galoi mung myit dum akyu hpyi yang nga nngai. Ngai a ningmu hpe n chye n kaw rai timung, kalang mi bai garan kachyan dat mayu nngai. Ra rawng shut shai lam ni nga yang mung, shading sharai madat lata la ya marit ngu nna shawng nnan hpyi shawn mayu nngai. Ya ten hta lai hkan e ma ni amyu myu a majaw si mat ai hpe mu lu ai. Lai kaw ngai mu lu ai gaw, ma langai gaw wan sumri sa shachyawp nna dat kahtet n nga mat ai, bai laiza hpunlum yang kaw na re nga ai ma hka hta wan sumri di tawn ai ma hka hta kabye la ai, wan sumri di tawn ai shaloi hka hta sa shang nna n nga mat ai nga ai mung, dinghku hte hkamja lam grup hta kanu num langai sa da ai hpe mu lu ai majaw, myit hta grai myit n pyaw hkam sha nngai. Bai ma ni hka hta sa ginsup nna lup si mat ai zawn re ai ni, anhte kanu kawa ni ma ni hpe ja ja hkang zing yu ga ngu mayu ai. Ma ngu ai ni gaw, ginsup ja ai hpa mung galaw chyam chyai mayu chye nga ma ai. Dai majaw ma ni hpe myi npu na n hka ai, atsawm yu gawn lajang ga, bai hka de masha kaba n lawm ai sha, hka sa shin ai zawn re mung n galaw shangun yang gaw grau kaja na re. Ma ni shada da gaw hka e ginsup kanawng bang hkat chye ma ai. Grai sung mat ai de du mat jang, ma ni lawt lam n nga mat chye ai. Anhte a tsawra ai ma kaji ni hpe shimlum lam lu na matu, anhte ma yu rawng nga ai kanu kawa kawoi kajum kana ni atsawm sha lagawn lamawn n rai ai sha mung, bai tingnang a hpung sha n yu ai sha, ma ni hpe atsawm sha gawn lajang ga ngu, tsun shadum gunjaw mayu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung jau a seng Maria Shrine Htawn Ban Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten hta Hunghu kaw du taw nga ai Rita Bau Sang Hpawk pa gaw, ya ten hta prat masa hta hkan nna, grau nna sadi ga, masha shada she hkrit hkat ra ai re majaw, yawng ni hpa lam hta rai timung, myit sumru yu nna she hkawm sa ga, hkamja lam mung sadi ga ngu tsun n-gun jaw mayu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing jau a seng Lana Shrine Htawn Hpalen mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai, Ave shiga hpe hkam madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau hpung masha ni hpang de karum hpyi mayu nngai. Anhte Hpalen mare buga hta ya ten hta San Luka nawku htingnu hpe gawgap nga ai, lawan gawgap la lu u ga hte, alu madu ni mung grau nna law wa na matu akyu hpyi krum ya na matu hpyi lajin dat ai, matut nna alu ni mung grai naw ra kadawn nga ai hpe karum hpyi dat nngai law. San Luka nawku htingnu hpe gawgap shangut la lu na matu, naw jawm krum la mi ngu, tsawra hkungga ai nawku hpung masha ni hpang de hpyi lajin dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ntawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Gareng Hkawn Nan mahkawn da ai, Sitsawm ai buga ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Myitkyina Jaw Ginwang kaw shanu nga nna, ya ten myu hte mungdan bungli hpe gun hpai let, Jahtu Kawng kaw shanu nga ai Stephen Nawhkum Zau Tu kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum nga ai moi ngai kaji ten ngai hpe lam shagu madi shadaw karum ya nna, ya ten Putao Sinpyi Yang mare kaw shanu nga ai, kana Bawk Nawhkum Jang Ngai Lu, ngwipyaw hkam kaja let, kabu gara hkap madat la lu ga matu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Pangkak Jaw Ginwang Loi Je Awng Nan hta shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Shwili Ginwang, Hku-ung mare hta shanu nga ai, Bulu Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai aning salang hkawn dum nta masha ni yawng, Karai Kasang bau sin ya ai shani npu hta ngwipyaw hkam kaja let, ngwipyaw ai Hkristan gun dinghku gawde sa wa lu mu ga matu, myit dum hkyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng Tamu Nye kaw shanu nga nna, ya Hpakan kaw du nga ai Vincent Muihaw Alung kaw nna, 2014 ning ten, Mungji Ginwang Up Hkang Rung hta wunkat rau jawm la ai, nam jarap na tsawra ai kanam Jangmaw Htoi Lat hte wunkat jawm la lai wa sai manaw manang ni yawng, tinang du nga ai shara kaw nna madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Shidang Jau Ginwang Lawu Mawhpawng kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Kawng Dung kaw du nga ai Luka Nbau Sawm Mai kaw nna, myit dum nga ai jinghku ni, Jahtu Yang mare kaw shanu nga ai Gu Nmawng Zau Hkawng hte Amoi dum nta masha ni, Lala Kumsan La dum nta masha ni, shawa kawng mare na, hkau nmawng lasam dum nta masha ni, uhkru awng nan dum nta masha ni, jat htu yang gumsan yang mare hta shanu nga ai, buga masha ni yawng myit ngwi simsa, kabu gara let hkap madat la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Luka nbau zawng mai hkum nan ra sharawng pyi shawn dat ai, Tsi Tsawm Ai Buga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Tsi tsawm ai hpun maling ni hte yu jai n law ai, Wunpawng ginra hta, Wunpawng sha ni nga pyaw ai sharai. San tsawm ai hka shi hka nu hte, dusat yam nga hkum, ja lung seng ni hte, nai mam ni mung hkum tsup ai sharai. Wunpawng sha ni yawng, myit hkrum manau na, n taw n hka htum hkying hpe sharawng. Wunpawng sha ni a, dai daw ginra wa, mungkan ting hta dan hkung nga sai le. Ngwipyaw simsa, Wunpawng buga, Karai wa a chyeju tsun ndai. Tsi tsawm ai hpun maling ni hte yu jai n law ai, Wunpawng ginra hta, Wunpawng sha ni nga pyaw ai sharai. San tsawm ai hka shi hka nu hte, dusat yam nga hkum, ja lung seng ni hte, Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.